Bienvenue dans la circonscription numéro 6, le nord du pays, comprenant entre autres Grand Baie, Fond du Sac et Goodlands. Louis-Roger Lolotte, un retraité, Reshma Djangai, employée dans une compagnie d'assurance, Suresh Nabob, tailleur, et Sharvan Ramkissoon, un jeune qui ira aux urnes pour la première fois, se confient. Louis-Roger Lolotte habite à Grand Baie depuis sa naissance. Il a vu ce village touristique se développer. S'il ira voter coûte que coûte, il n'a cependant rien à faire de ces politiciens qu'il traite de couillonneurs. Pou mwa, mo lavi touletan parey, dan bez, touletan bizin dan bez. Mem pi ave, me tou zafer pe monte, tou zafer la, sik pe monte. Gagn sa ti pansan veye sa, pa kone kot sa ale. Mo gagn sa fini. Tou seki ou aste, tou ser, tou kouver pe monte. Ramas beze. Parfwa gramatin manze, tanto pa manze, parfwa tanto manze, gramatin pa manze. Nek deroul koumsa, nou ale koumsa. Redi, redi, ziska nou gete kot kapav ale. Ki pou fer? Ou pou al vote? Sa mwa, mo vote, mwa. Si Bondie beni, mo pa mor, mo kolem. Si mo ankor viv, mo pa, mo kapav marse, mo grinpe, mo rant dan loto, mo pou al vot sa, mwa. Mo al vote, mwa. Me gouvernman la, tou seki vini, tou parey. Tou. Tou pou kouyonn nou, tou, tou. Move, move kouyoner. Li promet extra. Li pou donn sa, li promet sa, me nou tou, tou. Ler li fini gagn sa kou la, li al, get la, me enn inn pase la. Ler li pas, koumsi konn pas aport aport la. Donn li enn vot pou vot li. Me kan sa boug la inn resi eli, li pa pou konn ou. Ler ou al get li, pa la li. Li res pou dor, sa kou li pa res may boug. Pou vinn agas li. Ou konpran la? Samem so defo. Mo fini al dan la, mo pe al dan la, mo rod gouvernman pou fer. Li pou fer isi, mo pa pou kone. Nou va pran li kont. Se tou mo le dir ou, parski mo lesouf pe fini. À Goodlands, nous rencontrons Reshma Djangai, qui nous parle de problèmes d'insécurité dans sa région. Dan Goodlands, mo pa trouve, mwa. Ena enn Mediclinic, zot inn fer met kamera kot Mediclinic, me kot bizin met kamera laba, zot pa'nn mete. Mo trouve ena tro boukou bann tranzaksion ladrog dan Goodlands. Ena bann sintetik. Dernieman, dan Goodlands, ena dimoun pe bat lot dimoun. Mo pa trouve. Nou bizin per pou marse. Donk, ena enn problem de sekirite. Wi, sekirite, wi. Ki ou bann atant par rapor o prosin gouvernman? Zot pe zis aste bann vie dimoun, mo pe trouve. Bon, zis vie dimoun ki donn vot laba. 9000 roupi, zot pe gagn ogmantasion, se pa kwa. Mo pa trouve, mwa. Me zenn dimoun pa vot zot. Zot bizin get pou bann zenn osi. Zot pa pe donn bann dimoun travay, nanye. Pa kone, pa kapav dir nanye lor la. Eski ou trouv bann kandida inn vini, zot inn vini dan landrwa, zot inn vini koz avek? Wi, wi, zot pe vini. Me la, aster la, zot tou pe vini, me kan bizin zot ed, zot dir ou koumsa, inn ariv ler, mo pe ale, inn deza arive, zot dir ou zot pa pou kapav fer nanye, me pou nanye, ena minis dan landrwa. Aster zot pou vot, zot pou vinn fer port a port. Wi, biensir, mo pou al vote. Mo pou al vote dimoun ki merite. Mo pou gete kisannla pou travay, koumadir, pou landrwa la. À Fond du Sac, les inondations qui ont mis en effroi la population sont désormais chose du passé. Ici, l'on préfère se concentrer sur le bon côté de la vie et des développements qu'il y a eu dans l'endroit. Wi, zot inn fer inpe bann bon travay isi dan landrwa, avek zot, ena bann plas kot ti inpe dan problem, zot inn resi met li manier korek. Mwa, mo panse li pou ase bon, koumadir, dan lefitir, parski nou trouv boukou sanzman, boukou ameliorasion. Donk, premie fwa to pou al vote la? Wi, premie fwa mo pou al vote. Mwa, mo ti kontan enn zour, kouma mo gagn 19 an, mo al vote e, ala, zordi mo pou al vote pou la premie fwa. Me mo espere, koumadir, nou resi, pou sa pei la, nou resi fer, bann la resi fer enn bon zafer. Malgre ki mo ena enn problem andikap, mo ti kontan, koumadir, pou nou tou, koumadir, nou rod enn lanplwa. Mo resi gagn ti travay osi. Wi, bien soulaze. Tou normal, tou cool, kouma dir, pena okenn problem, nanye. Me ena problem, ti ena problem. Ena zisteman sa problem debordman la. Be la, mo pe trouve bann la pe travay ladan. Ayer, bann la pe fer enn kanal, kouma dir, delo la pou al lot kote. Me se sa, tou korek. Depi dernie lane, nou finn devlope, ena lapos, ena dispanser, health center, e ena labank. Anfin, sa mem ki nou bizin, kouma dir, me tou bann fasilite nou ena, kouma dir. Eski ou pou al vote? Normal, wi. Bizin vote. Parski nou pa kapav pa vote, bizin vote, bizin met enn gouvernman ki pou roul pei. Si nou tou pou res dan lakaz, nou pran problem. Sa pou roul pei. Bizin met kikenn pou roul pei. Alor nou tou, tou Morisien bizin al vote. Parski mo pe gagn 60 an an novam, e depi 15 an mo travay, 45 an mo travay tayer. E mo kontan ki, kouma dir, aster mo pe gagn 9000 roupi par mwa. Sa enn kas an plis ki mo pou gagne e mo tre kontan. La valse des politiciens se poursuit et une bataille féroce s'annonce dans le pays. Mais en attendant que les urnes livrent leur secret le 8 novembre, la vie continue au numéro 6.